awa ningthau songka aruna haibadu taraga awagi lansing puren bongkayu padiana asumna hairi oh mandle dagi kota pasu thunglaradabako pukning fathabi iningthau na buddha debagi mamangda kong matu pagoda da laisang mamang aduda sakhiba wasak ado nanai aina soidana ningba thungan jagadi buddha debana khangsenu mandle fang no siliba irawadi turel hi thang famdagi hi tongduna lani kaya amasu khongdoi raklagani aina hana na pauloduna laklabani kuthodaw pagoda da iningthaugi mingda buddha debagi mamangda mai mayam ama ngarang ado thanduna katli haibagi pauksu lai iningthaugi ningba ado soidana thunglagani maitei lebag asi aikhoigi soidana loksin mangamlagani songka aruna hairi pelhe athauba nang nek haidurakpa wa singasi taraga mandlegi ningthau botau payagi masa musu singna aigi damak mai thalabako aba amara pura amadi sagayeng miyamnasu aigi pukning thagot pirakpako pelhai ningthauigi pukning asi atai kari kari paudilai tamudana tasi bongkayu padiana hairi handaki maitei singi mathak asida changsinggadawriba awala na sidi maitei pumba si uru ura fuktuna malem lairol nungdaki mangal lagi haituna silleiba ki ningthau su matik sabu khutlai kaya ama aikhoigi damak mateng panglaragani songka aruna hairi nungai reda maitei pumba awa aikhoigi khutta tumlagadabako bongkayu padia manai asan bani awa ningthau na adumna haraujaba uraka mahaksu asuki matik penjai nungai jaba faujai lan ahum asina magidi ayuk nungtil numidang ahumni bongkayu padia masamak lanfum kaya masu saru yaruri sil leibak haibadi china leibak ta fauba setluri mahaki mapa mapu singna china leibak ta khwaidigi wangna khaba sekwal adu saba matamda thawai thakibani sekwal aduda chahi khudingi sikraba thawai singadugi mafamda haikat leikat tamba yawi bongkayu padia tha animuk sinada leiruri sinadagi awale bakta amuk maitai singi mathakta lan tawdore haiduna kauthoklovani bongkayu padiagi madau ado matama mada sinalai bakta laiki kinsi hongna ningthau oyo matamdagi saduna lakpa sekpal asi mahaki madaugi humang mamal ado yaukibani madau singadugi khongul liba oina sinalai bakta mahak satluraga awa ningthauna kaubadagi amuk thintaba laita lakhibani bongkayu padiana awa ningthawgidi masamareni haina kibagi matung inna mandalegi ningthaw katopa adu thunglari ani adu wari sanai inga thagi nongma panbadagi awa singna poirei maitei lammasida landarasi phirep launari bongkayu padiasu langi wafum khanaba atuda yaurari awa ningthawna hairi ipa ipugi lamansi maitai singasi iful tana naiba haibsini itawa loina tuna maitai gi lantum pumnamak asi aikhoi romda singasi katopana hairi karigi iful tadani tahallasi ashomdana kege moiranglei pakteni langi lalong pumba ado siamba saba loikrei liklai khomba adu manana tari mapana mahaki damak ningo lakpagi mamum langhaibiga luhongwani haiba ado kalen thagi thayai chanba numitni langi lalong tamlambani adu moriba sayang thak aduda tongduna yamna fingna laami sagol adudagi he kumtharakpaga mapagi katamna changlakli aduga mapabu yengna asumna hairi panthaunan buwa pokpa kege miyamna ninfungang na riba singasi asumba yawabu oibra panthau na pari oiba hyaka ningo lakpagi mamom langhaibiga loina tuna inga ge nini panba sida haijing kharai puraga tarani panbada maral luhongani hairiba sibo kege ningthauna hairi asumbani pari nakhoi anigi haijing kharai punaba thaurang thausilabani liklai khomana hairi ai madu mangam loi panthau apokpa panthau na haiba yawada nasa aina hoya jaba ngamloi langhai bidi aigi ichal gumbini matau kramna luhongani panthau
Kege ningthau na hairi. Hai pari. Kege masa lamket lamhenba gumna napan banthau oiba aigi ifamda wangang kamjau hunganu. Nang na ngangliba singadu chatnaba yaba wa natti. Chatnaba yaroi. Nang di aigi isani. Aigi sanani. Nangi thaudo wasi. Kege miyam pumba laibak pumbagi mamangda ningthau aigi mai khunaba thabak tawganu. Liglai khomana hairi. Panthawa pokpa nasa oiba aidi panthau na haiba yawadu khoya jaba ngamloi nasa aidi. Kege ningthau na hairi. Pari napan panthau aigi maisi khajik phawu yenglaroidra. Nangna singoi yariba yawa singadu napan panthau oiba aidi kege miyam mamang asida ikai pirok khumlo haibra. Liglai khomana hairi. Isagi laujaba phirep tabu kege miyam asiga kari mari lainage panthau aigi apam pamda haiba amusulai. Panthawiba handaki matang simadi napari aibu waro biganu ai sungyamak yaba ngamloi. Kege ningthau na hairi. Nang ipa na hairibasi sungyamak hek yaroidra. Liglai khomana hairi. Ai yaba sungam ngamloi panthau. Kege ningthau na hairi. Nang na pikningaida napan panthau oiba ai hakti singu ibudo moirang thangjing makpo panduna ipari na hakidamak ningawa lakpagi mamum langhaibi asi imau oini haituna sari wasak lori jingu mabu panduna sari namung naruri. Pari pari napan panthau aigi yawa asi nahak na hiktok labanina napan panthau aigi yaibi thawai asi tharagi ikuso pairiba thangsang asina isagi loren asi khudak asimaktada kakhthatlagi. Liglai khomana hairi. Nati panthau pokpa adumna khak tawbiganu akanba khongpham adu karigi lepiribanu panthau khongpham adu handokpiyu panthau. Kege ningthau na hairi. Aina ningthau oiraga sari wasak ngang na satpa ngamdrawadi aidi kaidawrugani aitana ikai pirok khunggadoi sarukti ai sai thanta yaibi thawai laujaragi. Mapagi akanba yawa aduna maram oi liglai khomba adu mapokning onkri thababu nungsiba kaubanina aduk thamoi kalamba adu adubu mapana mathanta yaibi thawai thajarage hairakpa aduda mathamoi adu onkri. Liglai khomba adu mikup adu maktada mapana haiba adu illagi asi haiduna luhongbugi wafam asi hoi haiduna yakri. Mapa masa ani adu adumna yasinakri. Masana harau yarakpa aduda kege ningthau adu harau mapan sakri. Wakhalda asumna makhaldi aigi isana karigidi mapa aina haiba illoi aigi isadi manine mani. Mapana khongkum handokiba aduda masaju haraujai adubu haraujai haijabatani mathamoidadi kairibani. Thabaton adu mahaki oigi khalluba adu taionari arimba takri. Thababu amuk hanna uraroi unaroi khankri. Amuk tangdi sanabi mahaki khongul lirogi asi khallubani adubu haujikti madugi kanabasu kaisu fanglaroi. Nungsibi mahaki khongul lirurabasu maki pusi khongloi oibadi fanglaroi khankri. Nongma asum haujin khibana kalen tangkhai selakli. Asomdana langaibi ado aun pot langsin baloirakli. Ningo lakpana tawong tamang sama tamduna masa adu thajaragani khalubada haraubugi ngamkhai leitri. Masa nupi naitom satpi aduna kege ningtawgi sangai aduda mawi singda chalagani khalubada. Asomdana amuk awale baktani awagi lansing poren oiriba bongkayo padya adu langi lalong pumba adu sinduna laikri. Maki masa nupi ahum masa nupa mga poi. Mahaki masanupi ahum adugi manungda khwaidigi atombi hemaning adu mapana awalan mi kayaga loina tuna langi lalong tamliba adu mahaki mamanabi mimaniga loina tuna tampak adomda tumina yengduna lei. Hemaning na mimani yenglaga asumna hei. Mimani aisi yum panba khangdoi mandreda aina pamani pasi ngasi phauba sungtheng hek thengnadi. Aigi oigadaba nipa ado pokri malida malem sida. Mimani na hairi. Loirehi asibu ngangni na ngangi sibo awa leibak asida asuk phajakraba sungphiran sapchaba
nipa mayam amasu leiribasi nangbu udrabo mid aduda kodo mit hellaga taksau haibro ipagi lanmi mayam lampak asida lalong tamlibasigi marakta yamna fazaba nipaso adumak mayawi mayam asigi marakta amak halaga loiri asibu wani ni haini haisibo hemaning na hairi aidi ita awale bakta leiriba nipa singsi amata fauba hek pamdi mamit manaton singasi yamna pamjadi awa nipa singasi awa thabi mali ita buda diabadasu aidi haijakri awa nipada yum panjaroi mimani na hairi awa nipa pamdrabadi karam nipadanu nangna pamlibasi hemaning na hairi ita aidi poirei maitei leibakta leiba maitei pakhang pami aidi maitei pakhangda yum pangani adu ita aina laigadaba nipa adu awa leibak sida yaung ilangadoini handak ipana lusing purel oigadawriba awa lana sida pharakpa maitei lanmi phajaba amataba fanglabadi maduda oina maki maral pumba ado kokpiraga yum hek pansilaga loiri karigidi wajaruni aidi maitei da ongani maitei nupadi wangsawi masaksu phajai rasisu lai awani pa makhaisi phajabudi phajaba aduda maitei na khara heli aduna aidi ko maitei nupada laigani ita ashumna makoi ani adu wari sanai bongkayu padiagi masanupi hemaning adu araiba nupi dinati handaki awala na sida mahak maitei nupa amata fanglabadi asi khanduna laikri awa leibakta lanmi mayam amasu langi lalong tamba loirakli kalen thadusu tapna loirakli maru oina makoina inga tha ngaibadi nong subasina makoida hena khudong saba oi ningthi torel amadi chinmin torena ising imai sonna leiba matamda hi tongduna isingi lambi aduda lakpana makoida khara amadi samna thoi kangphalgi lambi asida khara amana aduga khara amana masoi maikai khudingda poirei maitei lebak asi ikoi koisinduna landaga dauri inga nongna surakpa matam masida yumdagi kananasu hendok adi aduna numidangi matam masida landaba asini mantlegi yam khraba lanmi mayam amasu sugunu maikai adomdagi sangsinaba semba saba loirakli adubo asomdadi moirang leibaktadi langi thoina khoijangnadi ngasi hayeng nongdam naitraba lan asibo haituna aduma khanduna laikri khara amana langi sem sajarabasu kege ningthau konungdadi lohongbagi sem sabagi irang langkhri lana langi thokpa asi haiduna kege ningthau ado irai lai thokri poirei maitei tampak lamdamna tomna thamkhraga loibi singlaibak laimatol singi masi khunda Thabaton adu pam kana suri singjil matam oituna magi pamaduda mathantani atai singna magi oiba pamda magi lafamda lautari adubu Thabaton su lingna mapokning aduda sagolanmi aduda ningsingduna laikri pam aduda lingba loiratuna mairen thafung adomda amuk makuta yot paiduna lakpa haurakli yot adu pairaga Thabaton adu leibak tauba haurakli handak mahakna naungna tauriba mafum masida topna khongdrum maru khara amasu hunge haituna yot adu paiduna khara tauba haurakpa aduaidani lainung aduda maki yot adu karigumma kharada khrak panbadawna tauba haurakli maki yot adu yanba changkhidri kaidorabano haituna makut adu leibak adu khogairaga yengi adumna Thabatonna leibak adu khogairaga yengluba matam maduda leibak adugi manung aduda puyagi lairik korbak ama mahakna thengnari fajana khumjillaga leirammi madu ubada Thabaton adu angakpa phaukhri karamna pamla uriba mafam masida korbak asida karibu yauribano Thabaton mathamoida ashumna khalli korbak adu yenglaga masilda ashumna soli leibak lairol nungmasida satuptuna lairiba korbak nangdi matau karamnanu leibak lairol nungmasida
ꯌꯥꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯌꯥꯋꯥ ꯃꯄꯥꯎꯕꯨ ꯄꯨꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯊꯕꯥꯇꯣꯟ ꯀꯣꯔꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯏꯟꯖꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯨꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯑꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯀꯔꯣꯝꯗꯒꯤꯅꯣ ꯈꯪꯍꯧꯗꯤ꯫ ꯃꯊꯟꯇ ꯆꯤꯟꯐꯥ ꯐꯕꯗꯧꯅ ꯂꯥꯌꯦꯛ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯌꯦꯡꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯣꯛꯆꯩ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯦꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯂꯩꯁꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯀꯣꯛꯍꯜ ꯂꯥꯏꯍꯜ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯅꯥꯃꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯉꯥꯡꯄꯥꯠꯀꯤ ꯆꯪꯖꯧ ꯅꯥꯏꯔꯕ ꯂꯥꯏꯖ ꯏꯄꯥꯛ ꯏꯔꯣꯜꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯔꯦꯜ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯣꯡꯂꯛꯄ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯎꯔꯣꯏꯅꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇꯥꯎꯔꯒ ꯆꯠꯄ ꯍꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯍꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯞꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯎꯔꯣꯏꯅꯩ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯥꯎꯔꯣꯏꯅꯩ ꯄꯥꯈꯪꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯌꯣꯟ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯝꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯐꯝ ꯍꯩꯉꯥꯡꯄꯥꯠꯀꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯇꯣꯡꯕ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯧꯐꯝꯗ ꯂꯤꯛꯂꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯩꯉꯥꯡꯄꯥꯠꯇ ꯂꯩꯊꯈ꯭ꯔꯒ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯃꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃ ꯄꯥꯡꯒꯩꯔꯣꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪꯁꯣꯏ ꯂꯨꯈꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯇꯨꯞ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯇꯔꯦꯠ ꯊꯣꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯃꯃꯩꯅ ꯀꯣꯡꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯗ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯠꯀ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯇꯣꯏ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯕꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯍꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯩꯉꯥꯡꯄꯥꯠꯇ ꯂꯥꯏꯔꯦꯜ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯩꯉꯥꯡꯄꯥꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯒꯤ ꯁꯛꯍꯦꯜ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏ꯫ ꯍꯩꯉꯥꯡ ꯆꯤꯡꯗꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒ ꯃꯁꯥꯅꯧ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯈꯨꯕꯝ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯁꯉꯥꯏ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯖꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯩꯔꯦꯝꯃ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯋꯥ ꯍꯨꯏꯖꯣꯡ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯄꯥꯡꯒꯩ ꯎꯔꯨꯝ ꯈꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯡꯒꯩ ꯎꯔꯨꯝ ꯈꯣꯡꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯒꯣꯜꯁꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯅꯋꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯅ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯂꯦꯟ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯣꯜꯗ ꯂꯩꯕ ꯂꯪꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯥꯔꯦꯛꯐꯝ ꯁꯒꯣꯜꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯤꯀꯞ ꯄꯤꯗꯥꯏ ꯁꯣꯟꯅ ꯍꯦꯛꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯎꯟꯕꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯅ? ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯒꯦꯗ ꯍꯩ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯒꯣꯜꯁꯪ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜꯁꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯔꯨ ꯄꯩꯔꯤꯕ ꯃꯊꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗ ꯁꯨꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯃꯛꯇꯗ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯅ ꯏꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯆꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤ ꯎꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯁꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯁꯤꯗꯕ ꯃꯄꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯄꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯇꯨꯅ ꯍꯨꯝꯅꯤꯗ ꯁꯨꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕు ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯁꯛꯅ ꯅꯥꯎꯀꯣꯜꯂꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯔꯧ ꯅꯣꯡꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯥꯔꯖꯤꯡꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯁꯪꯒꯥꯏꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯂꯣꯡ ꯈꯣꯝꯕ ꯀꯧꯅ ꯀꯣꯜꯂꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯂꯩꯃ ꯏꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯆꯥꯃꯛꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯅꯥꯎꯌꯣꯛꯅ ꯀꯣꯟꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯣꯡ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯄꯨꯡꯀꯛ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯁꯟꯖꯦꯟ ꯁꯉꯥꯛ ꯉꯝꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯦꯔꯥꯄꯣꯛꯄꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯔꯣꯝꯗ ꯄꯥꯝꯂꯧ ꯉꯥꯛꯄ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯇꯦꯔꯥꯄꯣꯛꯄꯤ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯤꯡꯒ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯂꯣꯡ ꯈꯣꯝꯕ ꯆꯤꯡ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯪꯅꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯇꯣꯂꯣꯡ ꯈꯣꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯐꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯑꯋꯥꯡ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯨꯅ ꯁꯥꯗꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ
mahakna tanarakliba yarausa adu tolong khombagi singmaida uriba pamlo aduda chenchinduna naikhaikhri tolong khomba magi pamlo adu chimna sari asawa phawrkli aduga asimna laurai yamna sauna kanano aigi singjang na pom pamlo asida sangduna yaroksa taliba yaroksa phabasu yaroi natiksu leiroi tolong khomba aigi iti khangangi asi haiduna sauraba singjawdudagi matondudagi laukthrai tolong khomana adumna lauktarakpa adu ibudo awang kawru asukpasu tari madu tarubada ibudo awang kawruna mathanta masilda asumna soli is karamba khoyum lai panganba kanagi yawa khonjelno karisu leitraba angang nawagumba mahakna kawru aibu asuktati tawoina akana tau saduna akan mawahai singnaduna aibu law khongbadi is kawru aidi onthong nei kai khrida asi hairaga ibudo mahaksu ngahak wakhal tawi awang kawru asuppa loime khunda ahanba aidi ahalgi matamsu oiri aina mahaka lamba pabasu oiroi itiksu natri ikaibu sopan nangodoi sarukti ai maga mayong yadabana hena pharagani ai hankragi isanupa poktaba haibasi onthoknasu tonkreda asi khalladuna wakal nungaita mayum mungum maran yaida maikei panglakli mayum hek yaubaga mahaki nupi ibentaw kaunu lairemigi mafamda thokiba thawdoksing adugi maramda hawbadagi loiba fauba sitnana loinamak tamkhri kamjau hunna thawoi usittana karisu leitana ngangkhiba tolong khombagi yawa wahai adu mamai thangda ibentaw kaunu lairembi yengna asumna hairai isanupa poktaba aidi onthongnasu tolida adubu wangang kamjau hunba mahaka lamba paba ngamba imak nupa ama thiba tari madudada maga soidana ai lamba paba ngamgani phai khangani aina kaidoba ngamge haibado ahalgi matam oiraba kawbru aibu angangna wa mahakna laksabadi yaroi adunadi kawbru aigi isanupi nungthel laimasi thaji yonjeragi ibentaw kaunu lairimbi thaduna masanupi nungthel laima adu kawhalluri mapana kawbada taraga harau harau khongdoirakli nungthel laimana panthau apokpa namombu kawiba kari wasingoi nabigadabano awang kawru asupana ipagi mom nangbu nungsibi isadi mapung marai pharedu laisabi mapung sapsana phari imom nahakbu napanthau oiba aihakna thaje yonjarage lepli nungthil laimana harai panthau ipai bango karamna yawa paukhum lasigi namomna namomdi palem panthau anibu thadoklam satpadi ngamloi palem panthau nakta adumak lengdan laijaragi namom aidi lamlanba kanaga lairang samina ningdi hairangsu semina ningdedo panthau nangasi namom oibi aigi ifamda haudorakliba wafam asi hoya janingdedo panthau apokpa ibudo kawbruna hairai mangli mom adumna haiganu tahoidi imomdi maral luhongdaba yadi napan banthau oiba aidi ahalgi matamsu oirakli kananasu aihakbu mithana bidri asi hairaga mamongi mafamda sadanba chatlobada thengnarakba thawloksing adugi maramda hawbadagi loiba fauba lirammi maram adu libadagi mamom nungthel laima adu mapukning onkhri ngasai makai yaramdaba adu haujikti yakri mapagi wa ngaklagi sapchana lepkhri mapan panthauna ngasi mahaki mafamda haudorakliba wafam asi hoi haiduna hoyari mamomna harau harau yarakpa mapagi mai ngaki hairakpa aduda asuki matik penjerami awang kawru asupana mamom nungthel laimana hairakpa yawa adu taraga awang kawru singdompok mathak aduda leptuna layam pumba adu tanaba asumna laukharai kawru oina netliba khuda nungbi nungasi phuklaga kawru aingonda katpa ngamba khoyum lai panganba aduda aigi sanupi nungthel laimasi thajagani asida sunattana kawru aigi loji luyada lairiba lam tangkhaya masu awung oina pigani
Asumna singo mahakna lauktharaklabada khoyum layamsing ado mathang mathang haukamsing sangdagi malemgi akanba khoyum layamsing ado nungbi nung ado fuknanaba haituna amamamtang oina laknari kanna hotnai kanamata ngamlamdi khajik phauba masi lengba ngamlamdi awang kawru asupana masa nupi nungthel chanu adu thajabada khoyum layamsinggi matik mathauna yengnanaba sangyeng tawba horakli Nomgi numitni tolong khomana iudo marjing yengna kauburugi nungbi adugi maramda hanglai masana khangning ba uraga iudo marjingna asumna hairai ipari bungo nungsiba awang kauru asupa masai kolda lairiba nungbi asidi asamba nungbi nati mangang luang khuman kuru ahungi matik mayai lairaba nungbi nungni nungbi asigi maramda fajana mamuttana khanglaba matung tolong khomba awang kauru singmai pangkhri tolong khomba adu layam singi mamangda nung adu fukke haiduna sanglai nung adu fuktringai maraibag ahung kattuna laimagni khanna thawni jari nungbi nung adu fuklaga wangna thangatuna awang kauru asuppa laimyai khunda ahanba tha taruk ithaba tha taruk untaba maki laija sona ikon bu tarelak hanna koituna kauru magi mafamda nungbi nung ado kachaki tolong khomana nungbi nung ado foktuna katlobada awang kauru asupana haina khibagi matung inna malem maida tafadabana masa nupi nungthel leima ado ibro marjing amadi mama ibema khunbu leima bi tolong khomagi damak mamau oinaba haija chacha laksaki lai minam saba yadabana kawrusu mama ibema kaungnusu yaratuna masa ningolgi damak haijing kharai putuna haigi hairam laigi lairam polam amata chithada suna puraknaba takpirabada madumak marjing amadi khunbu leimana hairam lairam polam suna haptuna haijing kharai puki masidagi hauna laigi lekam kaifada ngasigi taibang pana sida mapari mamongi damak haina singna taubada haigi hairam laigi lairam posang kayama makhal suna haptuna tekda kaiduna ba haituna haijing krai puba lai hangtak thagi ngasi pau sanarai wari asigi kunmari suba saruk matang siloizari wari ase pathok sab matamda soike lanki be yarabasu mayam na ngakpiu wari asigi makha kari karam oirakpa kari thorakpa haibadu mayam punna ngai minarasi